Good morning, investor. Welcome to Set Opportunity Day, and this is the session for Thai Union Group Public Company Limited or TU. We are going to present you the 3Q 17 result, and the presenters today will be Mr. Ballang Wayanun, IR Manager, and myself, Pim Chanok Nok Noi, Investor Relation Analyst. This presentation today, the agenda for presentation today will be company overview, key highlights, recent developments, 3Q 17 financial result, and business outlook. First of all, let me quickly brief you about our company overview. We started our business 40 years ago. We start as a tuna packer. We ship and pack for our customer for the first 20 years. Then after we acquire more brands, that's allow us to enter to branded business. And we acquired Chicken of the Sea in 1997, and we acquired MW brands in 2010. The MW brands is the owner of John West, Peptid Navia, Parmentier, and Malibu, who is the leading brands in European countries. We acquired King Oscar in 2014, and also in 2016 we announced the strategic investment in Red Lobster, the world's largest seafood restaurant chain in the world. Now we hold 25% stake in Red Lobster. This slide simply show you that we have the brand portfolio, and our brands like diversified presence in many countries. For example, Chicken of the Sea. In United States, we have Chicken of the Sea, who is the number 3 brands in the U.S., and we also have Chicken of the Sea Frozen, who is the number 1 seafood importer in the U.S. too. And in Europe, we have John West, who is the number 1 brand in UK, and we have Peptid Navia, who is the number 1 in France. And also we have King Oscar, who is the number 1 brand in many countries like US, Norway, and Australia. And with the potential of this brand, King Oscar, we recently launched the new products, the new frozen products in China market, like salmon, shrimp, and lobster. And thanks to the potential to be the global brand of King Oscar. And also in local market in Thailand, we also have the Select, which is the number 1 canned tuna brand in Thailand. And recently we launched the first online seafood brand in Thailand, Q3. In addition to diversified brand presence, we also diversify production base. We do have the main production base in Thailand, and in order to support overseas business, we also have the standalone production base in US and Europe. We have one plant in Georgia in the US, and we have several plants in European countries, and we also have 2 plants in Africa in order to support European business. Our business can be divided by products category, and we call it business segments. It's the first segment is ambient seafood, and second is frozen and chilled seafood. The third category is pet care and value added. For the first category, ambient seafood is account around 46% of total sales,
and this category predominate by branded sales is account for 59% of total sales, and the product in category include canned tuna, canned tuna, sardine and mackerel, and other ambient like canned salmon. For the second is the frozen and chilled seafood and related. The product that include in this category is shrimp, frozen salmon, and other frozen like frozen oyster and chill. This category account for 41% of total sale and predominate by private label sales. And the last category is pet care. These products the product in this category include pet care, value added, and other kind of products like sale of scrap and sale from can. These account for the rest 15% of our sales. And for the market, the main market of Thai Union is US and Europe. We got 38% from US market and 32% from Europe. And we also have sales from other markets like 10% from Japan, 10% from domestic, 6% from Japan, and 14% from other markets like Canada, Australia, and Africa. And thanks to our diversified business model, we are the stable company in terms of profitability. Since we listed more than 20 years ago, we never post net loss in any single quarter, and we consistently bring the consistent top line growth, and CAGR for the last 10 years is 9.3%. For the next agenda about key highlight and other updates in 3Q17, I will pass it to Mr. Balang. Thank you very much. And in regard to our third quarter results summary, during the third quarter of year 2017, we have recorded sales of 35 billion Thai baht, which is up 0.4% compared to last year, and yet it is still another record sales quarter. Okay, this is partly due to the fact that we have managed to pass on pricing of the rising price raw material, and we also managed to sell more of the product in terms of quantity. In terms of gross profit margin and operating profit margin, unfortunately, due to the rising raw material pricing, we have suffered a gross profit margin and operating profit margin depression. Nonetheless, we have worked on every aspect to control our costs. In the cost aspect, especially on the SG&A level, we have managed to control the SG&A to sales to just 9.5% of total sales, which is well below year 2017 guidance of 10%. But the net profit managed to improve year-on-year basis by 9%, okay, to 1.7 billion Thai baht. That is despite the raw material pricing, we managed to secure the net profit was supported by growing income contribution from Red Lobster and the gains from FX due to the baht has appreciated lately, and the prudent tax management measure, which all of these has been supported and contributed to net profit growth of 9%. In the year 9-month picture, it is not so much different. The sales has been growing at the marginal 0.8%. Part of these are also due to the strong baht appreciation against the key trading currencies such as US dollars and euro.
Gross profit margin and operating profit margin are both declining due to the raw material price increase said earlier. But nonetheless, on the net profit level, we continue to see the net profit growth of 6.1% compared to last year. As you can see here, the share price movement, why this year has been suffered by share price being declined by 15%, but if you consider year 2016, share price for the full year has been increased by 24%. So on the net debt to equity, we are proud that despite the rising raw material price and increased inventory level, we managed to maintain our net debt to equity at just 1.37 times, which is in line compared to what it was at the end of year 2016. These are due to the gradual debt repayment throughout the last 3 quarters. From this chart, you can see that from fourth quarter year 2016, we continue to see the raw material price of tuna continue to increase very drastically. Nonetheless, we managed to maintain the gross profit margin at a very stable level. And moreover, we managed to improve our net profit margin to 4.9%, which is the highest level over the last 2 years. In terms of recent development, Thai Union has been well recognized by the investment community. According to institutional investor, we have been ranked 3rd place in Best CEO and CFO. This is among the entire Asia ex-Japan market. So, and as of recently, we have been recognized as the most honored company in Thailand, along with another 3 companies, which is Minor International, Kasikorn Bank, and Siam Cement. So we are very proud to be recognized as one of the most honored company in Thailand, according to the institutional investor poll. And for the other issue, we have launched the new product, which is a shrimp snack product called Monori very recently. These are some of the key initiatives that we have done over the past few months to progress and growing in the new market. So Thai Union has signed a partnership agreement with Alibaba to be the exclusive lobster supplier into the Chinese market through both the e-commerce channel, original platform for Alibaba, and the offline channel called Hema, which is also belongs to Alibaba. We believe that this penetration and extensive network of Alibaba trade channel and distribution will help us expand and grow rapidly in the growing Chinese market. We have also construct a fish oil facility, which are the extraction of fish oil out of the tuna fish, mainly the fish head. We have constructed 2 plants, one in Samut Sakhon and the other one in Rostock, Germany. So we are expecting that the fish oil extraction facility would be up and running by the 2nd quarter of next year. So these are part of the process to valorizing and enhancing the value of the product that has been coming out from that Thai Union Group has been producing. So in regarding to the DOJ, Department of Justice investigation regarding the price fixing allegation for the tuna manufacturer, seafood manufacturer in the U.S. market, it's clear that the Thai Union Seafood, which is a subsidiary of Thai Union, has been granted conditional leniency with respect to the investigation. Therefore, our subsidiary along with Thai Union Group would not be prosecuted, would not be fined, and none of our staff and executive will be prosecuted for the case. So that is a very good and comforting news for our company and should be for our shareholder as well. Let us dive into the financial discussion in regarding to the 3rd quarter of this year. So there are 5 key takeaways that we would like to discuss about the 3rd quarter of this year. So on the top line, we have record
sales or quarterly sales during the third quarter year 2017. So that is 35.2 billion Thai baht. This is despite the light demand and weak currency. I mean, we have mentioned earlier about the strong baht appreciation, and on the contrary, I mean, on the same note, the European and US dollars currency depreciate. So that has put some pressure, but despite of all those things, we have managed to increase our sales to the record level through the product repricing and the quantity sales increase. On the second point, we have the continuous weak gross profit margin. This is due to the record tuna price. The tuna price has been rising very significantly. During the third quarter, the tuna price has been increased by 40% compared to last year. And despite of that, with that, we have suffered our gross profit margin by about 1 to 2 percentage points compared to last year. And we have been pressured on the gross profit level. But to offset that, we have been enhancing our cost control initiative. We have been delivered a SG&A to sales ratio of 9.5% during the third quarter of this year, which is well below the 10% that we have been guided earlier in the beginning of this year. For the non-operating items, this part has been a key support for the residual reported net profit. Okay, whether the FX management, the foreign exchange management, has continued to benefit us in light of baht appreciation. We have recorded a significant FX gain during the third quarter, along with the prudence tax management has also benefit us in terms of the reduced tax payment during the quarter. So as a result, our profit are not as bad. And last but not least, we have Red Lobster, our operation on tracks. We have been investing in Red Lobster since the fourth quarter of last year. And since then, Red Lobster has been a strong profit contributor, both on the other income line and both on the equity income profit line. So those things has been helping us in terms of deliver positive growth on the net profit. On this chart, I would like to demonstrate, put in the tuna price overlay on top of the gross profit and net profit margin. Okay, as you can see, the tuna price increased very dramatically from about $1,000 per ton. This is as per the beginning of the year 2016, and it's now double. Average tuna price is now about $2,000 per ton. And despite of that, we have managed to maintain our gross profit margin at relatively stable level. And with that, with the enhancement and improvement in terms of control on cost and other items, we managed to deliver a net profit margin which is higher than the highest in the last 2 years. So this is a tuna price trend, and for the sales of this year. Okay, during the third quarter, again, if we would like to break down it into the category, the ambient seafood business, while we see the product repricing has continued to push on the increase of the ambient seafood sales, while on the other hand, the chilled and frozen product has seen some marginal sales decline, about 2% compared to last year, but this is mainly due to the cost plus business structure and due to the fact that the shrimp price has been declining 3% compared to last year, and salmon price has been declining about 7% compared to last year. So due to the cost plus business, we have suffered marginally on the top line, but we managed to maintain our gross profit margin relatively very resilient throughout this period. Pet care business continued to show a steady growth in light of the new product launch and the improved market penetration. So, I mean, in sum, for the 9-month picture of this year, our sales grown by 1%, close to 1%, at 0.8% compared to last year, to now 101 billion Thai baht. And as a reminder, we have continued to grow our sales very consistently, despite the bar has been up and down, and show as if it is a cyclical. If you look
if you factor out the seasonality and look at only year-on-year sales growth, we have continued to record a positive sales growth for every single quarter over the last 15 quarters. So that's effectively show how strong and how resilient Thai Union sales growth, and how are we committed to growing our company at least over the last many years. In terms of sales mix, like my associate has been mentioned earlier, I mean, U.S. Market is still the largest contributor of our sales at 38%. European has been 32%. The Thailand domestic market at 10%, and Japan at 6%. But in terms of the branded sales mix, due to the fact that Thai Union has a very wide range of brand portfolio, we have our branded sales contribute up to 43% of our total sales during the first 9 months of this year. In terms of gross profit margin, we have seen 2 key causes for the profit margin decline. The gross profit itself has been declined by 5.6% during the third quarter compared to last year. So those declines are due to the tuna raw material price have been increasing by 40% compared to last year. We also see that the rising in tuna raw material price also caused an impact on the pet food business, where also using the tuna as a key raw ingredient to be put in. On top of that, the Thai baht currency has appreciating against pounds and US dollars by about 4% compared to last year. So due to this, the 9-month gross profit was down by 11% to 13.6 billion Thai baht. This is mainly driven by, again, the raw material price increasing. On the operating profit, it seems to be declining even further by 29%. This is mainly due to, again, the weak gross profit margin. On the other hand, we have managed to improve and enhancing the cost control program and initiative. So as a result, the SG&A to sales for the third quarter has been 9.5%, in which I've mentioned on several occasions earlier. But even on a 9-month picture, our SG&A to sales are now at 9.8%. This is still well below our full year target of 10% we set up early in the year. So we rest assured that we will continue to deliver and continue to focus on strong cost control into the end of the year, and perhaps into over the next coming year as well. EBITDA has been very stable despite the weak operating profit. Compared to last year, the EBITDA has been stable compared to last year at 3 billion Thai baht. This is up by 1.2% compared to last year. Again, the FX gain and the income contribution from Red Lobster has been a key contributor in terms of supporting and offsetting the weak core operation of our company, which was as a result from rising raw material pricing. Net profit. Okay, now come down to the bottom line. The net profit I record during the third quarter at 1.7 billion Thai baht. This is up 9% compared to last year. So this is despite the challenging operating environment. We continue to deliver a strong and solid net profit growth due to the improved income contribution from strategic investment in Red Lobster. And the baht appreciation has offered us an opportunity for the good managed company to deliver a very strong FX gain during the quarter. And last but not least, we have prudent tax management. And of course, with the weak operation, especially in the European market, we pay significantly less tax compared to last year. So in sum, during the first 9 months of this year, we continue to report a net profit growth of 6%, now sitting at 4.6 billion Thai baht. In terms of EPS, it's been tracking along in the same line. The third quarter EPS has been increased by 9%, and the 9-month picture, the EPS has been increased by 6% to 0.97 stang as of the first 9 months of this year.
In terms of the free cash flow, we have continued to deliver a positive free cash flow of 2.3 billion Thai baht during the first 9 months of this year. This is again despite the fact that the tuna price has been increasing very dramatically, and despite the fact that due to that we have to increase the inventory value, and it has been consuming significant increasing working capital requirement. But still, due to our profitable operation, we continue to deliver a positive free cash flow of 2.3 billion baht during the first 9 months of this year, which of course will help us in terms of paying down debt and restore our balance sheet. In terms of our debt refinancing, we have refinancing our debt. We took a long-term orientation, and as of now, over 75% of long-term loan are to be due on year 2021 and beyond, which is for 4 or 5 years from now. So we are in no risk, at least no near-term risk of debt repayment, or at least in a significant way. We believe that this debt maturity profile will help us in terms of resilience and weathering the near-term debt refinance risk. And by currency, we have sourced almost 98% of our total debt are in Thai baht currency right now. This could also help alleviate a lot of the FX fluctuation that could affect our debt repayment schedule as well. In terms of our debt profile, our debt has been very stable compared to the last year level at 66 billion Thai baht. The increase are mostly due to the change in net working capital and capex, in which we have continued to invest in our facilities. As you can see here, the return on equity has been improving. The return on capital employed has been very stable. And net debt to equity has been at the very stable level post the Red Lobster acquisition. We believe that we will continue to deliver and continue to improve our net debt to equity and the return profile for investor and shareholder. On the business unit breakdown, I would like to demonstrate here that the tuna price has been increasing very dramatically. On the other hand, the shrimp and the salmon price, raw material price has been in a stable to declining trend compared to last year. So this has been helping us due to our diversification. We are no longer a tuna company. So I mean, in this instance, we have a relatively weak tuna business, but those has been offset by our business diversification because the shrimp business and the salmon business has seen a significant improvement compared to last year. So again, I mean, this factor has been actually helping stabilize our company profitability during the entire year 2017. This is the exchange rate. The baht has appreciated against US dollars by 4.2% compared to last year, and baht has also appreciated against pound, UK pound, by about 4.6% compared to last year as well. In terms of our sales segment discussion, as I mentioned a bit briefly earlier, now we're going to a bit more details. Ambient seafood sales has been increased by 2.4% compared to last year, and this is despite the fact that the quantity sales has been flat compared to last year. Please note that the big chunk of ambient seafood are accounted and attributed by tuna business, and with the tuna price increase by 40%, we have managed to pass on a lot of the price increase. As you can see on the gross profit line, our gross profit has barely changed compared to last year despite a significant increase in tuna raw material price. Those are due to the fact that we have managed to pass on a lot of cost increase to our customer. Obviously, the price increase are not very pleasant and are not very well accepted by everyone. So as a result, our quantity sales has not been growing. Okay, but we are proud that we can push on a lot of the price increase to our customer. So as a result, we have managed to increase our sales
despite the fact the quantity has not been increased, and at the same time manage our gross profit margin very well. So that the gross profit margin has not been changing compared to last year and has been very stable over the last 5 quarters. Excuse me. In terms of the second business segment, the frozen chilled seafood and related, these are predominantly shrimp business. Okay, I mean, you can see here that the sales has been declined by 2.4% compared to last year, while the quantity sale are continued to improve by 5% compared to last year. So what is the disconnection here? It's implying that while the quantity sales has been increasing, our sales have been declining. These are mainly due to the fact that this frozen and chilled seafood business are mostly cost plus structure. So we are charging only processing fee. So as a result of the fact that the shrimp price has been declining by over 3% and the salmon price has been declining by 7.4% compared to last year. With these two factors, we have our average selling price has been declining, but the good indicator that everyone should look out for is actually on the gross profit. Despite the weakened average selling price, we have managed to maintain our gross profit margin at very satisfactory level at 10%. So this is non-change. So despite the fact that our sales have been declining, our ASP has been declining, we managed to improve our gross profit margin and has made it very stable over time. So our business structure of cost plus pricing has proven to be very resilient and stable for the company operation. So as a result, yes. And another thing is that our European salmon business, which has suffered last year very significantly by the salmon price has increased by 2-fold as of last year. As of this year, with the salmon price become more stabilized, we have continued to record a positive gross profit on our European salmon business for 4 consecutive quarters. This is compared to a loss-making level exactly a year ago. Last business segment, but not least, we have this pet care and value added and others. We continue to see growth both in terms of sales by 3% and quantity by 6% compared to last year. These are continue to be growing as a result from our strong growth initiative, our new product launches and improved market penetration, both in the pet food business and the value added business. Our gross profit margin remain strong and relatively higher compared to the consolidated sales, consolidated gross profit margin. On the first 9-month picture, our gross profit margin for the pet care remain at about 20% gross profit margin level. And for the first 9-month picture, we continue to see that the gross profit margin is at 13.6%. These are results from the total consolidated gross profit margin during the first 9 months of 13.5%. I'm sorry. And last but not least, in those are what we have been speaking so far is about the summary of what had happened during the first 3 quarters, third quarter, and the first 9 months of this year. But looking out forward, where are we heading? Okay, so these are our key focus that we will continue to execute over the next 6 months, 1 year, and over the next 5 years for all the foreseeable future. We will continue to emphasize on the cost control initiative and the structural cost reduction. We are here working on the shared service center. We are looking to consolidate the head office and making our fixed cost and SG&A cost reduction. Okay. Second initiative is on the focus on productivity program to closing the gap and the performing plant. This and to reduce the average cost per unit of internal production. These are mainly to focusing on the productivity enhancement. So we are working on implementing the automation. We are replacing some of the function which can be replaced by robot.
by automation, so that it can help us in terms of enhancing the productivity and reducing the turnover as well. So the third point is achieve the cost price recovery in our commercial unit. In short, this is a product repricing. We have acknowledged that the raw material price has been increasing very significantly over the last year, the year 2017 over year 2016. So this is not a Thai Union Pacific problem. This is the industry-wide problem. The tuna raw material price increase, the key raw material price increasing are everyone problem, ourselves, including our competitors. So there's no point, and we are currently on the ongoing discussion with our customer to pass on the pricing and increase the pricing. So we are hoping that by next year come, or even next quarter come, we'll continue to see the improving of the gross profit margin, and as a result, the entire profitability of the entire company. On the growth side, we have been focusing on a new business initiative. One of it is the growing into the emerging market, especially in China. We have been mentioning earlier about the exclusive partnership with Alibaba to distribute lobster in the Chinese market through the strong e-commerce platform of Alibaba and even the offline channel of Herma. So we are yet to see how this pan out. We have just starting the Thai Union China operation just only in the second half of this year. But the starting sign is very strong, and we continue to expect the growth, a strong growth initiative out of this strong growth market like such as China. We are looking to accelerate the commercialization of innovation product. We have launched our GII, the Global Innovation Incubator, since year 2015. And with that initiative, we are about to launch some of the new product into a market. Now, we are looking to launch the new product into the US market. The tuna slice are now has been undergoing the product trial with our customer. The initial reception has been very good, but we are continuing to see how it is going. In terms of the marine ingredient, as I mentioned earlier, we have been constructing a fish oil extraction plant in Samut Sakhon and in Germany. So we are looking to launch and starting to extract this new business, fish oil production by the second, I think the second quarter or second half of next year. So this why should not contributing so much on the top line. These are expecting to be a very margin increment, as a tuna oil are more higher value product, which could demand a higher margin compared to our core product, which is canned tuna and canned seafood processing. The last three key points I'll continue to working on with Red Lobster. So we are hoping that this investment and this collaboration will help continue to push us in order to growing into the future. And last, second to last is the cash generation. So we are having a key emphasis here to focus on deleveraging. We continue to pay down debt. And as of the first 3 quarters this year, in each and every single quarter, we continue to pay down debt. So I mean, our cash flow is not a problem, and we have continue to have the capacity to pay down debt. And last but not least, we have continued to maintain full attention to sea change and the sustainability program. We believe that while the maximizing profit should continue to be at the center stage of our operation, but the concern and the objective to preserve the natural environment, to make sure that our sea resource continue to be sustainable and viable for until our future generation. Our children, our grandchildren should continue to live with sustainable and resource from the sea and the ocean. So we are continuing to focus full attention on sea change program here. All right, and that sum up with our
presentation. And I would like to open into the Q&A session. Again, I mean, in regard to the Q&A session, please feel free to answer raise any question in Thai, and I will happy to respond back in Thai as well. So เป็น Q&A session นะครับผมถ้าสมมติใครมีคำถามอะไรกรุณาถามได้นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เป็นภาษาไทยก็ได้จะมีการตอบเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยตามคำถามที่ถามขึ้นมานะครับผมต้องขอบพระคุณมากครับตอนนี้จะขอเริ่มจากคำถามที่ส่งมาจากฟลอร์ก่อนละกันนะครับผม Q&A ขอ conduct เป็นภาษาไทยละกันนะครับมีคำถามขึ้นมาในเรื่องของอยากให้ผู้ขยายความในเรื่องแนวโน้มราคาเรื่องอุปสงค์อุปทานของปลาทูน่ากับแซลมอนหน่อยนะครับผมก็ในเรื่องของราคาของปลาทูน่า นะครับผมราคาปลาทูน่าเนี่ยยังมีแนวโน้มที่อยู่ในระดับสูงอยู่พอสมควรนะครับผมปัญหาตรงนี้เนี่ยเกิดจากอุปสงค์นะครับผมทางด้านของอุปทานนะครับผมขอประทานโทษทางด้านของ supply เป็นหลักนะครับผมเนื่องจากมีการสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอลนีโนหรือลานีนาพวกนี้นะครับผมทำให้การจับปลาทูน่าเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยส่งผลกระทบให้ราคาของปลาทูน่าเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นตอนนี้เนี่ยเรายังเห็นว่าราคาของปลาทูน่าก็ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับผมในช่วงของเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็อยู่ในระดับที่ประมาณ 2,300 เหรียญต่อตันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็ยังคงที่จะค่อนข้างมอนิเตอร์นะครับผมเราก็จับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับผมตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดทางฝั่งของ Operation ของเราก็พยายามที่จะพูดคุยกับทางผู้ค้าของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง Supplier แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางลูกค้าของเราเพื่อที่จะmanage ในส่วนของราคาทูน่าที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับผมอย่างที่ได้เห็นไปตาม presentation นะฮะgross profit margin คืออัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจทูน่าของเราเนี่ยเริ่มทรงตัวแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ลดลงไปจากปีที่แล้วตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็น proof point หรือข้อพิสูจน์ได้ว่าทางไทยยูเนียนเนี่ยสามารถนะครับผมมีการเจรจาและต่อรองกับทางคู่ค้าของเราได้เป็นอย่างดีนะครับผมในเรื่องของการส่งต่อราคาหรือว่าส่งต่อราคาวัตถุดิบที่มีการปรับตัวสูงขึ้นให้กับลูกค้านะครับผมในส่วนของธุรกิจปลาแซลมอนนะครับผมธุรกิจปลาแซลมอนเนี่ยในช่วงปี 2016 ที่ผ่านมานะครับผมมีการราคามีเรื่อง production disruption ก็คือมีเรื่องการเขาเรียกอะไรsupply disruption นะครับผมก็คือมีปัญหาในการผลิตนะครับผมของแซลมอนที่ชิลีในช่วงต้นปี 2016 นะครับผมดังนั้นเนี่ยในปี 2016 ราคาปลาแซลมอนนี่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเกือบเท่าตัวนะครับผมเมื่อเทียบกับปี 2015 นะครับผมแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยในช่วงปี 2017 เนี่ยราคาปลาแซลมอนเริ่มทรงตัวแล้วนะครับผมแล้วก็ในธุรกิจแซลมอนของยุโรปของเราเนี่ยก็มีการรายงานผลกำไรนะครับผมในส่วนของoperation นะครับผมได้อย่างดีนะครับผมตลอดช่วง4ไตรมาสที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าในเรื่องของธุรกิจปลาแซลมอนเนี่ยก็น่าจะเริ่มทรงตัวได้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของคำถามที่2นะครับผมมีคำถามมาว่าในเวลาที่ต้นทุนวัตถุดิบขึ้นเช่นราคาทูน่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมที่อยู่สามารถปรับราคาขายได้หรือไม่และเร็วขนาดไหนอย่างที่คำถามเมื่อกี้ก็ได้ตอบไปแล้วนะครับผมก็คือถ้าสมมุติว่าชัดที่สุดตรงนี้เนี่ยราคาทูน่าจะขึ้นยังไงนะครับชัดที่อินดิเคเตอร์หรือว่าจุดที่ชัดที่สุดในการดูเนี่ยก็คือในส่วนของตัว gross profit margin นะครับผมเราได้พิสูจน์เรียบร้อยแล้วว่าตัว gross profit margin ของไทยยูเนียนนะครับผมโดยเฉพาะกระทั่งในธุรกิจอาหารแปรรูปอาหารกระป๋องนะครับผมก็ได้ส่งตัวเมื่อเทียบจากปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับผมซึ่งไทยยูเนียนเนี่ยสามารถปรับราคาขายได้ตามอย่างทันท่วงทีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรามองว่าผลกระทบต่อจากนี้เนี่ยน่าจะค่อนข้างน้อยนะครับผมเว้นเสียแต่ว่าแน่นอนนะครับผมขึ้นอยู่กับสถานการณ์ราคาวัตถุดิบในอนาคตด้วยนะครับถ้ายังไงถ้าเกิดทางฟลอร์มีคำถามอะไรนะครับผมเชิญครับผมครับเมื่อกี้ฟังไม่ชัดนิดหนึ่งนะฮะกระทรวงยุติธรรมในอเมริกาเขากล่าวหา3 Union ว่าอะไรนะว่าเราไปหัวราคากับผู้ซื้อคนอื่นใช่ป่ะนะฮะครับผมคือมีการสืบสวนสอบสวนกันนะครับผมแล้วก็ทาง
ทาง Department of Justice หรือว่ากระทรวงยุติธรรมแล้วกันนะครับผมของทางอเมริกาเนี่ยมีการสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องการถ้าภาษาไทยตรงๆก็คือการหัวราคานะครับผมระหว่างผู้ขายนะครับผมผลิตภัณฑ์อาหารทะเลกระป๋องบรรจุกระป๋องนะครับผมซึ่งไทยยูเนียนซีฟู้ดเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทลูกของเรานะครับผมแล้วก็เป็น operator ของแบรนด์ Chicken of the Sea ซึ่งเป็นผู้ผลิตปลาทูน่าอันดับ3ของสหรัฐอเมริกานะครับผมถูกฟ้องถูกเรียกสืบสวนดีกว่านะครับผมถูกสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับกรณีนี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเนื่องจากทางไทยยูเนียนแล้วก็ทางบริษัทลูกของเราเนี่ยให้ความร่วมมือกับทางรัฐเต็มที่นะครับผมทางเราเนี่ยได้เงื่อนไขผ่อนปลนและโดยอนุโลมอย่างพิเศษนะครับผมจากกระทรวงยุติธรรมทำให้ทางไทยยูเนียนกรุ๊ปแล้วก็ทางบริษัทลูกของไทยยูเนียนกรุ๊ปตัวไทยยูเนียนซีฟู้ดเนี่ยไม่โดน prosecute คือไม่โดนปรับแล้วก็ไม่มีใครโดนดำเนินคดีนะครับผมในส่วนของverdict ในส่วนของคำตัดสินเนี่ยยังไม่ได้ออกมาเป็นที่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่ final นะครับผมทางไทยยูเนียนยังขอไม่คอมเมนต์ตรงนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจนถึงตอนนี้เราสามารถยืนยันได้นะครับผมว่าจากเรื่องการสืบสวนสอบสวนคดีนี้เนี่ยทางไทยยูเนียนซีฟู้ดคงจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางการเงินหรือว่าเป็นในเรื่องของการถูกดำเนินคดีครับคิดว่าruling น่าจะรอดใช่ไหมฮะตอนนี้ขึ้นอยู่กับรอดแปลว่าอะไรนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าคือไม่โดนปรับไม่โดนปรับผู้บริหารไม่ติดคุกอย่างเงี้ยถูกต้องครับผมถูกต้องครับอันนี้เหมือนกับเป็น conditional ออกมาก่อนว่าครับผมว่าจะรอดครับผมเป็น conditional ออกมาก่อนเพราะว่าจริงๆตรงนี้เนี่ยหลักๆก็คืออยู่บนเงื่อนไขด้วยนะครับผมว่าเราจะต้องให้ความร่วมมือกับการสืบสวนสอบสวนคดีนี้อย่างดีต่อไปนะครับผมซึ่งนั่นเป็นจุดประสงค์แรกของเราอยู่แล้วนั่นเป็นความตั้งใจเดิมทีของเราอยู่แล้วนะครับผมว่าถ้าเกิดมีการสืบสวนสอบสวนอะไรเรายินดีนะครับผมที่จะให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐอย่างเต็มที่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลให้ทางไทยยูเนียนไม่ถูกปรับแล้วก็ไม่ถูกดำเนินคดีอย่างที่กล่าวไปในขั้นต้นนะครับเดี๋ยวก็ถามเรื่องoperating profit นิดหนึ่งเนี่ยคืออันนี้เนี่ยช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องตัว hedging strategies หน่อยเพราะว่าถ้าดูผิวเผินนี่มันหืดขึ้นคอเหมือนกันนะว่าไอ้ตัว gross profit operating profit ลดลง 30% แต่แบบ net profit นี่บวกขึ้นมานิดหน่อยเนี่ยนะครับซึ่งคุณบอกว่ามันมาจากไอ้เรื่องของการใช้เทคนิคการบริหารความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยซึ่งมันต้องโอ้โหบวกขึ้นมาอย่างมหาศาลเลยเนี่ยที่ทำให้ net profit ขึ้นมาขนาดนี้แล้วมันก็ไม่ใช่เฉพาะไตรมาสนี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ไตรมาส4ปีที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่คุณบอกว่ามันมาจาก contribution ของ Red Lobster ด้วยใช่ไหมคือสรุปแล้วมาจากไหนเป็นส่วนใหญ่ว่ามาจาก Red Lobster ที่มาช่วยไว้หรือมาจากไอ้ตัว hedging ของอัตราแลกเปลี่ยนคือถ้าสมมติว่านับตัวที่เป็นcontributor ใหญ่จริงๆเป็น Red Lobster นะครับผมซึ่ง Red Lobster เนี่ยไม่ใช่รายการพิเศษนะครับผม Red Lobster เนี่ยเป็นเงินลงทุนที่เราลงทุนไปนะครับผมเราหวังอยู่แล้วเรามีการคาดการณ์อยู่แล้วว่า Red Lobster เนี่ยจะสามารถส่งผลกระทบแล้วก็จะเรียกว่าส่งผลดีนะครับผมแล้วก็เพิ่มกำไรให้กับบริษัทของเราตั้งแต่ควอเตอร์แรกที่มีการเข้าลงทุนนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่เซอร์ไพรส์อะไรตรงนั้นเป็นกลยุทธ์แล้วก็อยู่บนแผนงานของบริษัทโดยปกติอยู่แล้วนะครับผมโอเคตรงนั้นต้องเข้าใจก่อนซึ่งใหญ่กว่านะครับผมซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ส่งผลดีไปเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของผลกำไรที่มาจาก Red Lobster แต่ในส่วนของตัวผลกระทบจากทางค่าเงินแลกเปลี่ยนเนี่ยต้องแจ้งไว้นิดนึงก่อนว่าด้วยเนื่องจากมาตรฐานการบัญชีของประเทศไทยนะครับผมณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีการรวมในส่วนของตราสารอนุพันธ์ที่เกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเข้ามาอยู่ในการดำเนินงานบริหารงานปกตินะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ค่าเงินบาทแข็งขึ้นมากๆนะครับผมค่าเงินบาทแข็งขึ้นมากๆถามว่าrevenue ของเราก็คือตัวรายได้ของเราเนี่ยจะลดลงนะครับผมรายได้ของเราจะลดลงเนื่องจากเวลาที่มีการ transact เนี่ยมีการซื้อขายกันเนี่ยจะนับที่ spot rate แต่มาตรฐานการบัญชีของประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่ได้คำนึงถึงว่าเรามีการทำอนุพันธ์อัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้นะครับผมก็คือ FX contract forward contract ไว้ช่วงต้นปี
แต่ในเชิงของการ operation เราถือว่าเราทำนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่านะครับผมต้องบอกก่อนถ้าสมมุติว่ามีการนำตัวอัตราแลกเปลี่ยนตรงกำไรอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเข้าไปใส่ในบรรทัดของยอดขายโดยตรงข้อแรกยอดขายเราจะเพิ่มขึ้นนะครับผมไม่ได้โตเพียง 0.4% นะครับผมแต่จะโตขึ้นถึง 2.2% ทีเดียวนะครับผมซึ่งถ้าสมมุติเราทำอย่างนั้นได้จริงๆเนี่ยจริงๆอัตรากำไรขั้นต้นของเราจะสูงกว่าปัจจุบันเกือบ 1% และถ้าเกิดเทียบกับปีก่อนอัตรากำไรขั้นต้นนะครับผมจะอยู่ที่ 14.1 ซึ่งไม่ลดลงเลยจากปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามเราว่าโอเคเราจัดการแล้วก็ manipulate ตัว FX ในส่วนของตัวอัตราแลกเปลี่ยนมากจนทำให้เรามีกำไรที่ไม่เป็นจริงมากหรือเปล่าเรามองว่าไม่นะครับผมเพราะว่าในส่วนของกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเราไม่ได้ซื้อออปชันนะครับผมถ้าสมมติเราไม่ได้ซื้อพวกอัตราสารอนุพันธ์ที่เราสามารถเลือกที่จะ exercise หรือไม่ exercise ก็ได้การที่เราซื้อตราสารอนุพันธ์ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเราซื้อเพื่อใช้นะครับผมเรา realize ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือส่วนหนึ่งของการดำเนินกิจการการดำเนินธุรกิจของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะจูนภาพกลับไปว่าFX gain นะครับผมไม่ใช่กำไรพิเศษ FX gain เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานของเราโน้ตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยอดขายของไทยยูเนียนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมีเพียง 10% เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อขายการที่ขายเงินต่างการซื้อขายกับต่างโดยสกุลเงินต่างประเทศและการทำสัญญาและอัตราแลกเปลี่ยนการซื้อขายต่างประเทศเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจหลักของเราครับเดี๋ยวขอ2คำถามนะที่เมื่อกี้คุณบอกว่าราคาไอ้ทูน่ามันขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งนะครับแล้วคุณก็ผลักไอ้ตัวนี้ให้กับผู้บริโภคนะครับผมเข้าใจถูกผู้บริโภคที่กินปลากระป๋องนี่มันคนจนทั้งนั้นใช่ไหมแล้วพวกนี้เขาจะยอมรับไอ้การขึ้นราคาได้สักขนาดไหนต้องบอกก่อนที่เป็นห่วงตรงนี้ครับผมก็เอาทีละคำถามแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เบลอเอาเป็นว่าในส่วนของการปรับราคาขึ้นเนี่ยไม่ได้มีการปรับราคาขึ้นเพียงอย่างเดียวนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านลองสังเกตดูเวลาที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมบางทีมีโปรแกรมซื้อ1แถม1ใช่ไหมฮะบางทีซื้อ3แถม1แล้วบางทีก็ไม่แถมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมของการที่เราลดต้นทุนนะครับผมไม่ได้มาจากการเพิ่มราคาเพียงขาเดียวแต่บางทีเนี่ยอาจจะเป็นการลดในส่วนของโปรโมชั่นลดมาร์เก็ตติ้งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราขายราคาเดิมแหละนะครับผมเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนตอนราคาถูกๆเราก็ให้มากหน่อยให้วัตถุดิบมากหน่อยก็อาจจะซื้อ1แถม1ตอนราคาถูกๆมากๆแต่ณราคาปัจจุบันเราก็ just ไม่แถมนะครับผมตรงนั้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ช่วยไปได้เยอะแต่แน่นอนครับผมด้วยความที่ราคาปลาทูน่าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นขนาดนี้นะครับส่วนหนึ่งก็จะต้องถูกผลักภาระเป็นราคาขายที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจริงๆไปยังผู้เรียกว่าผู้ค้าปลีกนะครับผมพวกรีเทลเลอร์หรือultimately แล้วถึงลูกผู้บริโภคปลายทางนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดครับซึ่งที่ผ่านมาตามมาจิ้นที่เราสามารถรักษาได้ก็น่าจะเป็นเครื่องที่พิสูจน์แล้วนะครับผมว่าเราสามารถผลักภาระในส่วนของราคาที่วัตถุดิบที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยไปยังลูกค้าของเราได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพทีเดียวครับขอคำถามสุดท้ายนะฮะเรื่องกลยุทธ์ Red Lobster นะฮะครับคือกลยุทธ์ของ TU ตัวเนี้ยจะทำต่างจากเจ้าของคนเดิมยังไงคือผมเข้าใจว่า Red Lobster เนี่ยมันเป็นบริษัทปางตายมาสักพักนึงแล้วแหละนะครับแล้วก็ไอ้กองทุน private equity fund ก็ไปซื้อมาแล้วเขาก็แบบไปล้างบางในนั้นล้างบางเสร็จนะเขาก็จะ exit ก็มาขายต่อให้กับ TU ใช่ไหมฮะครับคำถามก็คือว่ากลยุทธ์ของ TU กับ Red Lobster going forward เนี่ยจะต่างจากไอ้เจ้าของคนเดิมที่เขาทำไม่ขึ้นได้ไงน่ากลัวนะครับกลยุทธ์ระดับปางตายกันเลยทีเดียวขึ้นครับผมคือต้องขึ้นอยู่กับ definition นะครับผมของตรงนั้นแต่ต้องเรียนตรงๆว่า Red Lobster เนี่ยเป็นธุรกิจร้านอาหารนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกามี705สาขายอดขาย705สาขาเนี่ยใหญ่ขนาดไหนนะครับผมจะเรียกว่าถ้าสมมุติเรานับ
seafood restaurant นะครับผมก็คือร้านอาหารที่เชี่ยวชาญอาหารทะเลที่เป็นเชนเนี่ยอันดับ2นะครับผมของอเมริกามีแค่230สาขาเทียบกับ Red Lobster ที่705นะครับผมก็คือมีจำนวนสาขามากกว่า3เท่ายอดขายเนี่ยถ้าสมมุติว่าอยู่ที่มา 2,500 ล้านเหรียญนะครับผมคิดเป็นตัวเลขง่ายๆของไทยบาทก็คือยอดขายไม่มากไม่น้อยนะครับประมาณ 84,000 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับผมเยอะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ในส่วนของธุรกิจเองนะครับผมแม้ว่าตัวธุรกิจจะไม่ได้รายงานกำไรนะครับผมอัตรากำไรที่สูงมากนะครับผมอาจจะเทียบกับธุรกิจร้านอาหารอื่นๆของตัวเจ้าของตั้งต้นเนี่ยแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยธุรกิจก็ยังอยู่ในสภาวะที่เป็น EBITDA positive นะครับผมกำไร EBITDA ตอนที่มาถึงมือเราอยู่ที่ 5.8% และที่สำคัญตัว balance sheet เป็น net cashนะครับผมไม่ถ้าเป็นมีเงินสดสุทธินะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะดูเมทริกซ์ไหนแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเทียบกับการดำเนินธุรกิจปกติ Red Lobster เป็น asset ที่ค่อนข้างดีนะครับผมอาจจะอัตรากำไรไม่ได้ดีหนักเท่านั้นเองมาถึงประเด็นแล้วว่าไทยยูเนียนจะทำอะไรและถ้าทำอะไรได้ดีกว่าแน่นอนนะครับผมไทยยูเนียนเนี่ยเป็นพาร์ทเนอร์ในเรื่องของซัพพลายเออร์ให้กับ Red Lobster มา20กว่าปีแล้วนะครับผมเราเป็นซัพพลายเออร์กุ้งรายใหญ่ที่สุดของ Red Lobster ด้วยซ้ำนะครับผมอย่างไรก็ดีเนี่ยเรามองว่าด้วย capacity ของไทยยูเนียนนะครับผมเราไม่ได้ขายแค่อาหารทะเลสดนะครับเราขายอาหารที่เป็นอาหารทะเลเรียกว่าเป็นเมนูไอเทมครับผมคืออาหารพร้อมปรุง ready to eat นะครับผมแต่ว่าเป็น ready to eat สเกลที่ใช้สำหรับตัว restaurant หรือสำหรับ food service นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเราน่าจะช่วยได้ในเรื่องที่ว่าแทนที่เราจะขายเขาเป็นวัตถุดิบปกตินะครับผมก็คืออย่างเช่นกุ้งแช่แข็งกุ้งต้มเราก็อาจจะขายเป็นกุ้งปรุงรสอาจจะเป็นทอดมันกุ้งอาจจะขายเป็นกุ้งหมักเสียบไม้เรียบร้อยจากประเทศไทยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสามารถช่วยได้ใน 2-3 ระดับนะครับผมข้อแรกก็คือแน่นอนแรงงานที่ประเทศไทยถูกกว่าแรงงานที่สหรัฐอเมริกานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีความร่วมมือกันในเรื่องของการขายที่เป็นเมนูไอเทมที่เป็นสินค้าที่มี value added มากขึ้นเนี่ยทางเราก็จะได้ margin มากขึ้นในส่วนของทาง Red Lobster เองก็จะสามารถประหยัดเวลาประหยัดค่าแรงประหยัดต้นทุนในการดำเนินงานได้มากกว่านะครับผมนั่นคือข้อได้เปรียบของการที่ว่าถ้าสมมุติว่าคนซื้อ Red Lobster ไปเป็นผู้ operate ร้านอาหารทั่วไปกับการที่เป็นเราเป็นไทยยูเนียนซึ่งเป็นซัพพลายเออร์รายหลักและมีซัพพลายเชนของซีฟู้ดอย่างครบถ้วนอยู่แล้วนะครับผมมีความสามารถในการซัพพลายอาหารที่เป็นเมนูไอเทมได้ตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะเป็นวินวินของทั้งสองฝ่ายและทำให้ Red Lobster เนี่ยมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานและทำงานมากขึ้นครับขอบคุณมากครับสำหรับคำถามนะครับผมขอสถานการณ์ Okay, now we come to the end of presentation. Thank you very much for coming and thank you for everyone watching us through the broadcast. If you have further question, please feel free to contact Investor Relations Department in office hour. Thank you very much and have a good day.